Je suis enfin allée faire mon premier tatouage et je vais vous raconter son histoire. C'est un truc dont j'ai déjà parlé sur les réseaux mais il y a plusieurs années et maintenant j'en parle plus jamais. Et même dans mon quotidien, j'en parle jamais alors que j'y pense tous les jours. Lorsque j'avais 18 ans, j'ai vécu mon premier deuil traumatique. J'ai une de mes meilleures amies de l'époque qui s'est suicidée dans des circonstances très douloureuses. Elle a ensuite passé plusieurs jours en coma artificiel pour pas qu'elle souffre. Et même si j'avais du mal à la reconnaître à cause de ce qu'elle s'était fait, je suis allée la voir à l'hôpital. 48 heures après ma visite, ils l'ont débranchée et une semaine après a eu lieu l'enterrement. Ça a été jusqu'à maintenant la période la plus sombre de ma vie. J'étais en prépa depuis quelques mois et j'arrivais plus à avancer, j'ai même cru que j'allais arrêter mes études. C'est sans doute ce qui se serait passé si ma meilleure amie de prépa n'avait pas été là pour moi à ce moment-là. Je lui en serais éternellement reconnaissante. Depuis, j'ai perdu d'autres proches dans des circonstances tragiques et même si ça va bientôt faire 8 ans que j'ai perdu mon amie, il y a pas un jour où je pense pas à elle. Et au même titre que les autres personnes que j'ai perdues ensuite, je la vois dans le ciel, dans chaque oiseau qui passe. Et il y a 5 ans, je suis partie en vacances en Crète avec ma mère. J'ai rencontré une femme qui proposait de faire du henné dans la rue et c'est là que j'ai croisé ce petit motif. Et puis un jour, Charlotte, qui tatoue uniquement à l'aiguille et pas à la machine, a mis un petit commentaire sous un de mes posts. Elle a redessiné avec sa patte ce petit motif et elle me l'a tatoué à gauche sur la côte près du cœur. Ah oui, et juste avant qu'elle me le tatoue, je lui ai demandé qu'elle rallonge un tout petit peu le bec pour que ça fasse une référence à la légende du colibri qui fait sa part. Ce petit oiseau, c'est finalement le symbole de ma résilience et un petit clin d'œil pour ses proches un peu pressés qui partent avant moi. En dessous de la mur qui chante.